Naimba kabigat, aldaw, malam, ken review amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel, iti makadwayo, iti programa tayo, naimba kadamag. Naimba kadamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy nga tiyempo. Isagana tayo nga rod, iti puso tayo, iti tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Mawisan kayo kakabsat nga kantayan tayo dito ng himno, kunana ammo dayjay pinalig. Apay nga ta ni Jesus, limpa ay nakanyag. Grasya na di magubos, keting salaganap. Mapupet dayjay pinati, ketlam na mae kamabalita, naitulin sa lakiman, aking kat panumpalan. Apay nga indet na kanyang pamati mangisman, sa unang pusok na lagig na ken magmumit dayjay pinati, ketlam na mae kababalin na, naitulin sa lakiman, aking kat panumpalan. Yak maawatan o kasano Espiritu, palpaliwanag di puso, pagtulog kay Kristo. Memang mukmet dayjay pinati, ketlam na mae kamabalin na, naitulin sa lakiman, aking kat panumpalan. Pamunuin ko lalo, diyay di ako, lumapanap sumabat, weno ako raya. Kemamukmet dayjay pinati, ketlam na mae kamabalin na, naitulin sa lakiman, aking kat panumpalan. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, iti daytoy nga rabi, iti tayo panagdayaw, ken panagkararag kakabsat. Ket daytoy iti may kasangapulo ken 7 nga aldaw, iti daytoy nga bulan, iti Hulyo. Ket ni Apo Diyos kumay, iti bendisyon, kada kayo amin kakabsat, iti daytoy nga intayo nga panagdayaw ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket kablaawa amin kakabsat, dagitoy nga nagkomento iti naimbaga damag kas kuma kada Sister Pearly Shell si Jay Hawaii, ket kunana kakabsat agyaman na iti ministeryo yu pastor buybuyaog iti bigat ti Sabado ditoy Hawaii. Pudno nga madaydayaw ni Apo Diyos amang mangted ti amin nga masapol tayo iti naldaw-aldaw ken mangiturong ken mangsalaknib iti dalan tayo. Madaydayaw ni Apo Diyos manang Pearly Shells dita Hawaii. Kastamot ni Sister Jocelyn Timog Repuela dita Saudi Arabia. Ken ni Sister Linji Ann Chiluna kunana na imbag radi pastor at biyaman kami hindi ngay mo asasao ni Apo Diyos. Madaydayaw iti Diyos ti Biagyo at Linji Ann. Kastamot kakamsat damanang Lourdes nga Rivera Vides, Margie Manguwil Gerardo, Crescencia Agarpao, ni Manang Virginia Gamueta Gudyaman,
ni manang Rodora, na Reno Balino, may isang top fan tayo, iti naimbag adamag. Kastamat ni manang Udyog Martin, nga punana ni Kuya Udyog Martin, naimbag adamag. Praise the Lord, salamat sa pagbabahagi mo ng salita ng Diyos kunana ditoy. Kaya kastamat nga ni Ate Divina Cariaga de la Cruz, dita Pangasinan, ni Manong Rolando Kabulagan, ini si Jay Davao, kakabsat, ni Manang Ana Ferrer Ligo, ni Manang Ansel Masetay, ni Manang Mamelia Seridon, dita Hong Kong, kaya kastamat ni Tita Corazon Navarro, ni Brad Chaplain nga Allen Resile Munda, dita Cavite, ni Manong Johnny Benigno Ratum, ken kastamat kakabsat ni Lunila Ramento, ni Joyce Bumbonga Estrada dita Quezon Isabela, Amina Perlas, ken Lalaine Pamisarakan, Manang Elena Ferrer, ni Manang Zenny Cardona, ken ni Manang Eden Galindenes Aquino dita Australia, ni Nanay Lilia Marquez dita Quirino Province, ken kastamat ni Ate Alelita Iyang kakabsat, ni Nora Berbano, ni Sister Camille Kirsten Pagurigan Mateo, ken ni Jane Berly Bernardo, ni Manong Samuel Cadiente kakabsat, ken Lydia Blanche Fausto Valenzuela, madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo, ken ni Nita Talal kakabsat, ni Sister Ruth Dieda Dulay dita Nueva Vizcaya, ken Manong Recto Pascua, ken Adoracion Madrid Rebledo kakabsat. Dagiti nag-comment kakabsat iti naimbaga damag, ken kastamat nga kablaaw ang kakabsat iti agkasangay iti daytoy nga aldaw ni Diaconessa iti ditoy Knox United Methodist Church, ni Deaconess Sharon Yabut kakabsat, ken ito no 24 at 23 ni Ading Sara Rodrigueza, ken ito na 24 kakabsat ni Karen Domingo. Ket madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo, kada kayo amin nga agbuya, ken nagdingeg iti naimbag adamag iti daytoy nga rabi. Ket iti naimbag adamag kakabsat, ket masarakan iti surat ni San Pablo iti Roma, Kapitulo 8, versikulo 20 ken 6, nga kastoy iti kinunana, kastamat nga iti kinakapoy tayo. Umay na tayo tulungan ti Espiritu. Dadi tay amo ti umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo iti mangidawdawat. Kada tayo iti Dios, kada iti aso, adi kaubalan nga ibalikas. Dayto iti panakaibasa iti teksto, tayo iti dayto nga rabiin. Kakabsat ken Apo ting Jesucristo, mamati tayo nga adu ti akmen ti Espiritu Santo kadagiti amin nga mamati. Kas may katlo nga persona ti presensya ti Dios ditoy daga ang mangidalan kada tayo iti na Kristyanuan a panagbiag. Isu nga daytoy nga surat ni San Pablo iti Roma, Kapitulo 8, versikulo 20 ken 6, akunana nga iti kinakapoy tayo. Ti Espiritu ti Diyos iti mangtulong. Wenno na kakabsat iti Espiritu tayo kakabsat at daytoy nga ited ti Apo. Daytoy may katlo nga persona. Tapno isuna iti mangpapigsa kada tayo. Daytoy ti Espiritu iti Diyos. Nga mangtulong ken mangidawat, ken uray pay nga mangikarkararan kakabsat, tapno kasta ket dumanon dagiti araraw tayo iti Dios. Iti napalabas nga lawas kakabsat, ket adda tinawat ko nga mensahe kini Ate Febe iti Dubai. Ako na naading ko nga pastor, idawdawatan tayong Manilakay. Tayo suket maoperaan iti puso.
dagiti kinunana iti mensahe na. Ket nangibingay insungpat ko ket kararag kakapsan, kararag nga iso nga panangitalag kini Apo Diyos, kini Manong Joseph. Karagliday nga damang kalpasan na, kapunat nakita iti Facebook nga ni Manong Joseph ket nagpakadan. Ket ngaron, ket makipag-click na tayo, iti family ni Ate Febe Sanchez, Lakotan, nga isuda ket taga Pangasinan, kakabsat, Bani, Pangasinan. Ket dahil nga rabi, makipag-click na tayo kadakwada, ken mamatiak nga iti Espiritu ti Diyos, iso iti mangliwliwa, kadagitoy nga pamilya, ita nga gundaway. Ket kakabsat, adupay iti responsibilidad when trabaho iti Santo Espiritu nga aramidan kada tayo tapno agtultuloy iti napintas nga relasyon tayo iti Dios. Ti Espiritu mangibalbalaad kada tayo iti Dios. Ti trabaho na ket mga andinghay kada tayo kapsen. Ken uri pay mangliwliwa kada tayo. Iti tiyempo nga adda dagiti pasamak iti biyag. Kas kumano adda dagiti pimbakada nga ipatpatig tayo. Adda dagiti banag akayat tayo nga ibaga iti Dios. Ngem tayo nga may balikas amin kapo kadagiti na dumaduma nga rason. Ti Santo Espiritu ita, ti mangibalikas iti Apo para kada tayo kakamsan. Daytoy ket narigat amawatan adu amilagrona ti tayo matukod a pannuten. Kapuna ta adu dagiti banbanag nga datatlag nga ramiden iti Dios iti biag tayo. Akas kuma iti daytoy nga tiyempo nga adu dagiti pakarigatan tayo iti biag, kakapsat gapo iti pandemya. Ngem, agyaman tayo iti Diyos. Gapo ta, isuti nangkad iti sirip, kadigiti nagaramit iti bakuna. Tapno kasta, ket dahito nga bakuna ita, na may paay kada tayo, ket isu iti kalasak tayo, iti dahito nga virus, gapo iti COVID-19. Ket nga ron kakabsat nga datayo nga anak ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket datayo dagitoy nga datayo iti instrumento. Tapno kasta ket makita dagiti agkapo iti pamati na nga adda iti Dios kada tayo. Nga ni Apo Dios iti agtutuloy amang silaw iti bibiyag tayo kakabsat. Ket nga rod, masapol. Kadagiti amin nga pangedeng tayo iti biyag, ket dawaten tayo, iti tulong, iti Espiritu, iti Santo Espiritu kada tayo. Tapno kasta, ket agbaligi tayo kakabsat. Nga rod, dawaten tayo, iti daytoy nga rabii, nga tulungan na tayo iti Espiritu Santo. Tapno kasta ket malasatan tayo dagitoy arigrigat nga mapatpadasan tayo iti daytoy nga tiyempo. Ket ni Apo Dios kuma iti agbendisyon iti sagtumunggal maysa kada tayo. Iti daytoy nga tiyempo iti tayo nga panangi paay iti kararag kadagiti kapsat tayo iti daytoy nga rabii. Sakbay nga kararag tayo kakapsat kantayan tayo daytoy nga kanta amok ti Diyos, di nagtubaybayan. Ken amok ti Diyos, songbatan na, dagiti kararag tayo. Amok ti Diyos, di nagtubaybayan. Amok ti Diyos, di nagtubaybayan. Luag niya alasan
naindaklan ken man nakabal nga Diyos. Yaman kami ken ka, gapu iti Santo Espiritu, naimbatin kada kami o ako. Tapno isuna ako iti tutuloy, ang nga mangliwliwa, kadigiti amin nga anak mo o Diyos. Ket amami nga nasantuan, iti dayto nga radi, ket dumawat kami, iti kaasiken ka. Kasyam na kami o ako, kadigiti amin, apakarigatan mi, iti dayto nga biyag. Kang runan dagiti anak mo ako, nga ubas asok, iti dayto nga radi, dumodawat, iti kaasi o Diyos, iti sangwana. Ket amami nga nasantuan, dawatan ni kadig, iin ka pa ng bendisyon, kadigiti amin nga anak mo, tintero alubong, nga daan iti problema. Dawatin ni o ako kadi nga babaon iti manakablan ni imam o Diyos, ket ipatay mo kadakwada, ket malasatan da, dagiti anyaman nga sakit, ket God, ang mapadpadasan da iti dayto nga tiyempo. Ket amami nga nasantuan, dawatin ni iti ka pa ng liwliwa o ako, iti pamilya ni Manang Fede Sanchez Lapotan, iti ipapanaw o ako when ipupusay ni Manong Joseph. At amami nga nasantuan, si katimang bendisyon kadi, iti anak ni Manong Joseph na napanawan na. At Apo Diyos, bendisyon ang kadi, dagiti pamilya ni Manong Joseph, iti dayto nga gundaway. At amami nga nasantuan, idawdawatan mi, dagiti amin OFW, kat dagiti pakarigatan da, iti dayto nga tiyempo. Kang runana o Diyos, dagiti naawanan iti trabaho, gapo iti dayto nga pandemya. Ket ama, bendisyon ang dagiti pamilya da dito Pilipinas kadi. Sapay kadi, tamalasatan da dagiti nga rigat, ang mapatpadasan da dayto nga gundaway. Ket o Diyos, bendisyon ang kadi, iti nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyon ang dagiti opisyales mi o ako. Ket kang runana nga bendisyon ang o Diyos, dagiti amin nga frontliners, kang runana dagiti health workers, ang madama nga katrabaho iti nga radiin, iti panangipaay iti detention kadagiti amin nga pasyente nga daan iti sakit o Diyos. Ket amami nga nasantuan, dagiti daan iti COVID, ket malasatan da kadita iti Apo. Ket may supli iti nasayat nga salud at kadakwada. Ket bendisyon ang kadi o Apo, dagiti amin nga anak mo o Diyos, kadagiti trabaho da, dagiti empleyado, kadagiti na dumaduma o Apo nga opisina, ket bendisyon ang kadi isoda, kamadalig ni ken ka Apo, itiin ka nga panangsalaknib kadakwada, itiin da panagbiyahe, iti dayto nga rati, ken kastamat o Diyos, idawdawatan ken ikararagan mi, dagiti amin nga membro, iti Knox United Methodist Church, ken iti United Methodist Church, iti intero ang lubong Apo, bendisyon ang dayto yung iglesyang manipaslip Apo, tapnang tultuloy, iti panangipaay mi o Diyos, iti mission, kadagiti amin nga anak mo Apo, ket maiwarnak mi, iti naimbaga damag may papanken ka, ket adu dagiti mabalbaliwan, iti biyagda. Ket amami nga nasantuan, bendisyon ang dagiti amin nga ministeryo mi, dito Knox United Methodist Church, ang balin kadi nga nabunga, itiin kami nga panagministeryo, iti dayto nga tawen. Ket o Diyos, bendisyon ang iti dagiti amin nga pastor, ken diakonesa, ken dagiti amin nga church leaders mi Apo, iti dayto nga rati, ken dagiti membro mi Apo, iti dayto nga oras ti inda nga panaginana, tapno kasta o Diyos, ito nabigat ket nasayaan, iti salon atda, iti panagdaydayaw da ken ka. Ket amami nga nasantuan, pakawanin na kami, ket dagiti adu nga nagbidutan mi ken nabasulan mi iti sangwanam, ket sikalaong kadi o Diyos, iti pangipaayan mi, iti presensya mi, ket dagito iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi nga Jesucristo, kas manumbot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo ti nga Jesucristo, iti dayto nga radi iti tayo nga panaginana. Ket makabangon tayo kuma, anasayat ito na bigat, tapos tuloy tayo, iti agdaydayaw iti Diyos.